Bonsoir. 2204, pardon, faites-moi. 2204, 2204. Votre nom, d'où venez-vous et votre talent? Et pourquoi cette palette, s'il vous plaît? Moi, c'est Jérémy Legaz. Jérémy Legaz. Mais bon, en fait, tout le monde m'appelle Piqué parce qu'à la base c'était biker. Mais comme mes potes ils parlent pas trop anglais, ils m'appellent Piqué. Okay, I'm sorry, ladies and gentlemen. His name is Jeremy Legaz. I don't know why. He told his friend that he was a biker, but they speak French and they can't say biker, so they say piqué. I don't know why also. But what is your talent? Quel est votre talent, s'il vous plaît? Donc, je viens de Benny Bocage dans le Calvados. Et moi, ma passion depuis tout petit, c'est la moto. Okay, you come from Benny where? Benny Bocage. Benny Bocage from Calvados, yes? And your passion is motorcycle. But what will you do here? En fait, 3 ans et demi, mon premier tricycle. Après, la 103 SP à 14 ans, avec le kit 75, le guidon bracelet, le pot Fabrice Lucchini, tout ça. Et puis bon, j'ai fait un peu de compétition, mais vite fait, le premier virage, je me suis mis à 7 mètres de haut dans un sapin. Et je me suis dit, il faut que je me reconvertisse. Quoi. Donc je fais le bruit de la moto, je vais peut-être faire des doublages dans des dessins animés, comme ça. He makes noise of motorcycle to be simple. Quand même, il fait des bruitages de moto, mesdames et messieurs. Bon, Jérémy Legaz. Jérémy Legaz, mesdames et messieurs, ladies and gentlemen, for you. Est-ce que you need music for that? Vous avez besoin de musique? Non? Non? Ok. Le micro? Ok, je vous mets le micro. Listen. Red lights, traffic lights. Non, franchement, oui. Moi, je pensais qu'on était en MotoGP. I thought we were in MotoGP Grand Prix, ladies and gentlemen. Moi j'ai adoré, I love it. Non, mais attendez. Donc, wait. Pourquoi vous avez buzzé? Vous avez attendu la fin, il a fini, après vous avez buzzé. You waited for the... C'est bien ton numéro, mais ça manque de gaz, Jérémy. Est-ce que vous avez quelque chose à dire à something to say? Non, bah moi j'espère juste trouver ma voie là-dedans parce que je pense que ça va être une reconversion, enfin il y a de l'avenir, même faire des bruitages, des musiques de films, d'action, comme ça. He wants to become a sound maker for movie sounds, cartoon sounds. Les deux qui n'ont pas buzzé là-dessus, la Dylan Buzz, what do you think about it? Que pensez-vous à propos de cela? Je ne connais pas trop bien les motos, donc je ne sais pas trop ce que vous avez imité. Je suis calé en imitation d'animal, mais là, moto, je ne connais pas rien. Mais vous n'avez pas buzzé par contre? Non, parce que je ne savais pas trop ce qui se fait. Moi, je croyais que c'était une mouche. À un moment, je regardais comme ça, je me suis dit, c'est une mouche ou on... He thought it was a fly. Voilà. Après, bon, très bien. Juste, what was the brand, the make of the motorcycle you imitated? C'était quoi la marque de la motocyclette que vous avez imitée? C'est le R1, c'est la R1. La R1. C'est quoi comme...
The all one. What is the all one? La R1, c'est Yamakusa. Yamakusa. Ok, d'accord. Est-ce que tu peux me rappeler ton prénom? C'est Jérémy. Jérémy, est-ce que tu saurais faire le moustique? Vas-y, essaye. Voilà, bon bah, voilà, c'est exactement ce que je disais, c'est la moto moins fort. C'est dans ta bouche que je sais. Bravo Jérémy, écoute, très bien. Merci Jérémy. Il y a des incroyables, franchement. Le prochain.